Үтүө күнүнэн күндү Нам сирин олохтоохторо. Бу биһиги манна бу УИК 305 иккис тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Манна бэйэм үлэлэспитим бу 18 сылтан үлэлии сылдьабыт. Хас даҕаны быыбар тугун аастыбыт. Уонна бу билигин үстүү күннээх буоллулар бу пандемиянан сибээстээн били дьоннор наһаа мустубатыннар гына оннук оҥорон таһаараллар. Күҥҥэ хас эрэ киһи кэлиэхтээх диэн. То бу бүгүҥҥү күн барыта дьоннор кэлэн эрэллэр. Бу маннык бэйэм быһа холоон ааҕааһыммынан биэһинчэ киһи кэлэн билигин быыбардаан барды буолла. Оттон арааһынай били атын сиртэн эмиэ кэлбиттэр бааллар. Докумуонунан. Уонна оттон бу үс күн иһигэр барыта маннык күүстээх уонна дьоннор бу үһүс күнүгэр кэлэллэрэ буолуо диэн күүстээх дьон оттон былырыын холобур эмиэ оннук этэ үһүс күнүгэр олох быыстала суох кэлээччилэр. Уонна оттон бу биэһин алта уон алта уон биэс иинчэ бырыһыан иинчэ дьон сэттэ уон биэс бырыһыан кэллэҕинэ олох үчүгэй диэн буолар буолла. Билигин оттон бу эһиги дьоннор эмиэ оттон олорон хаалымыаххытын наада бу маннык биирдэ бэриллэр шанскытын туһанан иһиэххитин наада. Кэлэҥҥит быыбардаан иһин бу мин куолаһым тугу да быһаарбат иһин диэн олорумуохха наада. Ол иһин хайаан даҕаны кэлэҥҥит бэҕэт куоласкытын биэрэҥҥит бэҕэт талбыт партиятыгар биэрэҥҥит бу кыракый да буоллартан бэҕэт кыра курдук таһынаммакка эрэ диэн кэлэҥҥит куоластыаххытын наада диэн ыҥырабын бар дьоммун. Ити курдук.